mesin cuci semua 5 unit setelah kita bersihin, kita maintenance, sekarang kita uji fungsi untuk balik seperti semula. Mesin cuci nomor 1, mesin cuci nomor 2, mesin cuci nomor 3, mesin cuci nomor 4, mesin cuci nomor 5. Ini setelah kita maintenance semua, sekarang kita uji fungsi. Nomor 5 Pak, jok ya. Bersih mengkilat.
sok-sok